So first of all, thank you very much for spending the time today. So maybe we can turn the light lower if we can. Yeah, perfect. It's a very impressive crowd here, a lot of people. こんなにたくさんの方来ていただいてとても感動しております。Are you all using Revit? Can you raise your hand if you use Revit? 使っていらっしゃる方、手を挙げていただけますでしょうか。Wow, it's good to see. よかったです。So my job at Autodesk has two parts. The first part is on I would say the business side, in the business plan, if you will, to build products to serve the building industry. And then on the right side, it's about the products that I'm responsible for technically. So it means, every functionality that goes in Revit, is defined by my team, if you will. So I don't know if you had a wish list. Do you have a wish list? Wish list 皆さんも持ってらっしゃるんでしょうか。Yes, we're going to hand it to you today. Really? Today. Yeah, so perfect, because I'm the right person to get the wish list. 適役だと思いますので、後でお受けしたいと思います。Yeah. So you can see the list of products that I'm responsible for. So it's basically all of the Revit products. で私オートデスクで何をしているかということなんですが、ざっくり分けて2つ責任を負っておりまして、左側はビジネス戦略的な部分、BIM に関連するところの戦略を練るという部分、それからもう一つは右が書いておりますけれども、技術的な面で製品群に対して、レビット関連の製品群に関して機能面で責任を負っていくということで、それで今ウィッシュリストをお受けできるんですかという話をしておりました。There's also Revit LT, which will be released in the future. It's right now on Autodesk Labs. If you can download it and play with it. でここに例えば右の方を見ていただきますと、Revit LT というのもつい、ごめんなさい、近々皆さん使ってリリースいたします。実際はそのオートラボのところに入っておりますので、ダウンロードしてこれ無料で使っていただけます。But also our structural analysis tools. それから他のものとしてはストラクチャルアナリシス用の構造解析用のツールであるとか。And then we also bought a company about 3 weeks ago, a company called MAP from the UK. であとは一番下にマップと書いてありますけども MAP、これはつい3週間ほど前にイギリスのこの会社を買収いたしました。And this product is to serve MEP fabrication and MEP subcontractors. So it's really to reinforce our presence within the construction industry. どうして買収したかでありますけれども、この会社が持っているそのメップ、設備関連のその製造図を作成に役立つということで、ここの会社を買収しております。我々の施工面でのサポートの強化ということで、これを買収いたしました。So my goal today is to talk about some of the trends in technology, some of the work that we are doing for Revit and for our other products, so you understand where Autodesk is going. でまず今日は技術的なトレンドの話、それからその中で、レビットその他の製品群に関して我々がどういう方向に進めようとしているのかということです。So whenever you see the letter F, it means it's future. So it's something, it's either a research project, a prototype, sometimes that we may or may not release in the future. でプレゼンを通じて、この F とか P という信号がシグナルというか記号が出てきますけれども、 F というのはフューチャーということで、将来的なものということで、将来のリリースに入ってくるかもしれないもの、入ってこないかもしれないものも含まれると、リサーチ中、プロトタイプ中といったものです。And P means it's a solution developed by one of our partners on top of the Revit technology, for instance. でP というのはパートナー様ということでありますので、弊社の技術をベースとしてパートナーさんが作られるソリューションということであります。So the AEC division at Autodesk supports 3 industries: the building, the infrastructure, and the plant. But I'm going to spend most of the time presenting the building side. で私自身が属しているのは AED ディビジョンという部署なんですけれども、ここは3つの業界というかセクターを対象としておりまして、1つは建設建物、2つ目はインフラ、3つ目がプラントです。で私の今日の話はこのビル建物を中心として進めたいと思います。
It doesn't mean Revit is not used in other industries. Actually, a lot of people use Revit for plant and infrastructure projects, but I'm going to spend most of the time on the building side. インフラやプラントでもレビット使われているんですけど、今日の話の内容は、ビルを中心にしたいと思っております。I'm going to show you a few projects done with Revit, so you get a sense about what your colleagues and peers are doing around the world. で、世界で皆様と同業者の方々が何をレビットを使ってやってらっしゃるのかということをご理解いただく上で、いくつか例を挙げたいと思います。So this is a high-profile project in China. It's going to be actually the second largest building in China and one of the tallest in the world. で、これは上海のもう有名なプロジェクトでありますけれども、世界でも有数の高さを誇る建物になる予定、上海で第2の高さになる予定のものです。So there's a lot of complexity in terms of size, in terms of geometric complexity for this project, but also the way it's being built. What's interesting, it's the owner of the building asked for BIMs for building information modeling to deliver this project. で、非常に形状的にも複雑ですし、また規模も大きなプロジェクトなんですけれども、ここで興味深かったのは、オーナーさんの方がBIMでやってくれという指示をされたということです。So the Freedom Tower, the New World Trade Center in New York, is also using BIM, of course, as you probably know. But this is really the extreme in terms of the scale of projects done with Revit so far. Freedom Tower is also based on Revit. Yes. で、ご存知のようにニューヨークのワールドトレードセンターの後に立つフリーダムタワーもレビットベースですけれども、こちらの上海の例も非常に大規模のレビットベースの建物ということになります。This is something at the other side of the scale in terms of complexity. It's a church in Mexico, and so it's not as big, but you can see the shapes and the details are totally different for this project. で、また違う意味で複雑な形状のプロジェクトをご紹介しましょう。これはメキシコの教会なんですけれども、規模は先ほどのものと比べると小規模ということになりますけれども、大変複雑な形状をしています。This is the swimming pool for the next Olympics in London. これはロンドンのオリンピックで使われるプール会場です。So Arup is the company that used Revit structure to design this project. で、アラップ社がレビットストラクチャーを使ってこれを設計しています。This is another stadium. This one is for the next World Cup in Brazil. Arigato. で、これはまた別のスタジアムなんですけれども、ブラジルでワールドカップ用ということで建設されます。And Revit is used for many types of projects. This one is a wastewater treatment plant. さまざまな施設の設計に使われているわけですけれども、こちらは排水処理場の設計です。Actually, the two largest wastewater plants in the world are being designed and built with Revit today. One in Mexico and one in Europe, in Paris, outside of Paris. で、実際のところレビットを使って世界で一番大きな2つの排水場というのが、このレビットを使って設計されています。一つがこちらのメキシコのもの、もう一つがヨーロッパパリ郊外に作られる予定のものです。Very different again. This is a project in Singapore. これはまた全然違う例ですけれども、シンガポールのプロジェクトです。We just did a press release. This is the new Panama Canal. And what you see right now is just a tenth of the project. And Revit structure, Revit MEP were used for this project. And they actually modeled every single piece of reinforcement. And there's a lot of concrete for this project. で、こちらは新しいパナマ運河ですけれども、つい最近私どもの方でもプレスリリースをいたしました。で、これ今見ておりますのは全体の10分の1の部分しか見せておりません。非常に巨大なプロジェクトです。で、こちらのプロジェクトではレビットストラクチャー、レビットメップが使われておりまして、その補強材、鉄骨の量にしてもコンクリートの量にしても大変なものです。And I'm going to go quickly and show other types of projects now, infrastructure projects. 他にも少しインフラの例もとか紹介しておきましょう。So a lot of 3D reinforcement is used. 3次元の鉄骨の設計です。Okay, so
now that I presented a bunch of projects, I'm going to talk about strategic initiatives at Autodesk from a technology standpoint and where we are investing our resources. では我々がその技術面でどういう部分に対して取り組んでいるのか、投資をしているのかという紹介をしてまいりましょう。So I picked the most important categories, if you will, of technologies where we are investing, and you can see on the screen. Maybe you can translate quickly what they mean. でどの技術面に今投資をしているのかということをまとめたのがこちらのスライドで9つあります。左上から参りますとクラウドコンピューティング、真ん中モバイル、右がリアリティキャプチャーということで、要するに BIM にスキャニングしたデータを取り込むというものです。それから左真ん中、回収プロジェクト、真ん中がコラボレーションデータマネジメント、協業のためのデータ管理です。真ん中右がシミュレーション、左下がファブリケーション、アズビルドのモデリングを使うことによるその制作です。コンポーネントの制作。それから真ん中下がプリファブリケーション。真ん中右がアームです。右下がオペレーション ONM ということで運営メンテナンスです。What I'm going to try to do in this presentation is to explain how all of these areas relate to Revit. で、この9つの技術面でありますけれども、それぞれに Revit とどう関連性があるのかを紹介していきたいと思います。So first of all, cloud computing, I'm sure you know what it means. And Autodesk is strategically moving into cloud computing through our partnership with Amazon. で、弊社はそのクラウドコンピューティングに徐々に移行していくという戦略を取っておりまして、Amazon さんと協力しながらそれを進めております。So what cloud computing provides, it's really four things. So get access to massive computer power, get access to parallel computing with many computers, provide access to a lot of data for a project, and then having people connecting around this data. で、基本的にクラウドコンピューティングが私どもにもたらしてくれるものは4つあると思っています。1つは、非常に強力なコンピューティングパワー、演算能力。で、2つ目が並列処理。左下にありますのがプロジェクトの膨大なデータへのアクセス。そして右下にありますのがその協業する人々すべてをデータに接続するということです。So last October we announced Autodesk Cloud, and it's really the tip of the iceberg in terms of the web services that we provide to our customers. で、先の10月にオートデスククラウドというのを発表しましたけれども、これは今後私どもが展開していくさまざまなウェブサービスのほんの氷山の一角でしかありません。So some of the examples that as subscription customers you get is a lot of analysis in the cloud. So imagine that most of the analysis that Autodesk has in terms of portfolio will be available through the cloud. で、例えばクラウド中でさまざまな解析機能を使っていただけるようになりますので、今オートデスクの製品で活用していただいているようなさまざまな解析機能、そういったものもクラウド中で使っていただけるようになります。So what it means, it's calculations that take, let's say, an hour can take a minute using this type of approaches. で、具体的にそのメリットが何なのかというと、例えば1時間とかかかってた計算が数分のうちにできるとか、そういうことです。Have you used, did anybody use the rendering capabilities of Revit in the cloud? クラウド中のレンダリング機能を使ったことのある方、手を挙げていただけますか？ One? お一人。Right. Oh, you're going to win the prize. なんか賞を差し上げなければ。Now everybody's going to raise. 皆さんが手を挙げてくださるかなと思ったりしYeah, ます。so I was telling this morning at a different presentation that the benefits of using the rendering will be tremendous in the future because we'll be doing rendering all the time in the cloud. So imagine that we put cameras in, everywhere in this building. We can stitch all the rendering together, and then we can navigate in a building. But it's not going to be done on your computer. It's going to be done elsewhere. So at any time, you will be able to do, walk through with, high definition rendering. で、
今朝ほどもちょっとこういうふうな話をしてたんですけど、別のところでしてたんですけども、もう本当にこのクラウド中で提供するレンダリングというのはものすごいことができるようになります。例えばこういう建物でも複数のカメラをあちこちに置いて、そしてそれを元にしてレンダリングをすると、この建物の中自由に自分が歩き回ったように見えるということ、そう非常にその高品位のレンダリングが可能、高解像度のレンダリングが可能になります。So imagine that there is a version of Revit in the cloud, and then this version of Revit can do a lot of things like producing documents, doing a lot of the tasks that you don't need to do. So imagine that this version of Revit would populate all of the information for a project. So every view, every rendering, every report, and all of this information would be available in the cloud and very, very easy to navigate and to access. ですので、こういうふうなクラウドを使ったレビットのバージョンであれば、もうあらゆるその文書にもアクセスできますし、それを皆さんが別に仕事の一環として作らなくてもいいということたくさんあると思うんですね。そういう文書も自由に得ることができるし、もうすべてのビューであるとかレンダリングであるとかレポートであるとか、そういった情報をクラウド中にすぐに簡単なナビゲーションで利用できるようになります。So imagine that all of the software that you use for a project can publish this information. So it could be Revit, it could be AutoCAD, Max, anything like that. So now you have a massive quantity of information for a project. And imagine that you have a tool where you can search and access the information. Imagine Google for building information modeling. で、一つのプロジェクトには複数のソフトウェアが使われます。レビット、ACAD 等々たくさんのソフトウェアが使われますし、で個々のソフトウェアで膨大なその量のデータというのが生成されます。プロジェクト全体では大変な量のデータが生成されるわけですけれども、それを非常に簡単なそのサーチとかアクセスができるようなツールで自由に見れるというのは素晴らしいメリットだと思います。イメージとしては BIM をGoogle で検索できるようなものと捉えてください。So imagine, for instance, you have your iPad or any other mobile device, and imagine that Revit published all of this information in the cloud. You can just type a keyword like second floor. 例えば、現場に例えば iPad とかその他モバイルの端末を手に取って2階というふうな検索のキーワードを入れて、And you could get the list of everything related to the second floor. そうすると2階に関連するデータがリストアップされます。So you could just select to view, a 2D view, a 3D view, anything that you found out of this request. で、そのリストから好きなものを選ぶと、2次元のものであるが3次元のものであるが選べば出てきます。So, in order to understand the impact of technology to the way you work today, I've organized some of the categories in terms of the big groups of things, if you will. で、こういった変革によって具体的に皆様のご自身の仕事にどういう影響があるのかと、どう変わるのかということをご紹介するために4つの面に分けて話をしたいと思います。And what I'm going to show is, what building information modeling provides you compared to if you don't do building information modeling for these 4 categories, and maybe you can translate them. はい、でこの4つの分野というのをまとめて書いておりますけれども、この 4つの面で、BIM のあるなしでどう違うのかということで説明をしたいと思いますけれども、上から、まず表記、それから2つ目が解析シミュレーション、3つ目が協業、4つ目が施工ですね。実現と書いておりますけど、施工段階です。So the representation is really the way you communicate the information, you document the information. And when people ask me, what is building information modeling, and I show these 2 pictures. よく BIM って何と言われたときに、この2つのスライドで説明するんですけれども、まず表記についてこれだけ違うと。So I think it's pretty clear, if you don't do BIM, this is what you get. BIM なしです。And if you do BIM, this is what you get. このような So, very different approaches. But I'm sure because you are all Revit users, or most of you, you get the idea. ユーザーの方でいらっしゃるので、もうここら辺はお分かりかと思いますけれども。Actually, visualization is the first thing that people that start using Revit do. 実際のところ、まずレビットをやっぱり使ってみようかと決められる決め手になるのはビジュアリゼーションだというケースが多いと思います。
So years ago, it was really rare to see this type of representations, but now it's really the norm in terms of what people do with our technology. はい。数年前であればこういうふうな図面というのはありえなかったというか、非常に珍しかったと思うんですけれども、現在ではレビットを使ってこのような図面といいますか表記というか表現方法をするのは標準的なものになりました。And this one is an example from DPR, so it's a construction company in the US, and they use building information modeling for 4D, 5D mainly. でこれはDPR アメリカの施工会社さんの例なんですけれども、BIM を使って、4D、5D といった、情報を作っていらっしゃいます。This type of rendering is also, again, it's also the norm, and that's this one is actually done with our rendering in the cloud. でもう一つこの表記のリプレゼンテーションの別の例としてこれレンダリングですけども、クラウド中でやったものです。先ほどの。So what we've seen in the world is there's a lot more renovation happening right now. So if you don't consider China, India, and Brazil, most of the projects in the world right now, about between 50 and 60%, are actually renovation projects, not new projects. でもう一つ今世界的なトレンドとして見られるのは改修改築工事の割合が非常に増えてきているということで、中国、インド、ブラジルを除くとほとんど世界中の市場においてはプロジェクトの過半数、すなわち50とか 60% が改修工事です。So there is a huge need to be able to support capturing existing conditions. ということで、まず現状の把握とそのデータをキャプチャーするというのが重要になっています。So you've probably seen in Revit 2012 the support of point clouds. ポイントクラウドをサポートする Revit 2012. 2012というのがあるんですけど、2012がポイントクラウドをサポートするというのは皆さんご存知だと思います。So we see different workflows. One of them is really for designers. You take point clouds, you remodel a project for a better design. で例えばデザイナーの方が、設計者の方がよりいろいろなデザインのオプションを検討する上でこれを使われる場合もあります。This one is done by a construction company. They also it's for a tunnel, and they use this for quality control. So it's ごめんなさい。これはトンネルで、トンネルのキャプチャーされたデータで建設会社さんが作ったものなんですけども、これは品質管理のために作っています。And they are using Revit actually to compare what they design with what they built. And I'm going to show you an example in just a couple of minutes. 品質管理ということですので、設計と現状と出来上がった現状を比較できるようになっています。So last month, actually almost a month ago, we acquired a new company from the Netherlands, and they are developing high resolution rendering for point clouds. So it's something that will integrate in Revit, probably not next year, but you should see it in the following years. でこれはアリスラボと書いてありますけれども、これはつい1ヶ月ほど前に我々が買収したオランダの会社なんですけれども、ごめんなさい、ポイントクラウドを使って非常に高解像度のレンダリングをするという技術を持っている会社です。でこれをレビットに、ちょっと来年は無理だと思いますけれども、その後ぐらいに組み込んでいく予定です。Yeah. So right now Revit supports several hundred million points, but we want to scale to several billion points. で今は数千万、点ポイントぐらいサポートしているんですけれども、それを数十億といった単位までサポート、ごめんなさい、数億ぐらいの数億ポイントのサポートなんですけども、それを数十億といった単位のサポートに変えていきたいと、引き上げていきたいと思っています。So this is the work done by a partner. They have a technology that cleans point clouds and develops high rendering. So it's pretty impressive the type of quality that you get out of this rendering. これはあるパートナーさんがやってくださったものなんですけれども、ポイントクラウドをクリーニングしてそれでレンダリングをするという技術を持っています。非常に高い質のものができます。So this is another example of 3D modeling with a reality capture, and we are using photos. So you can see at the bottom all of the different photos that are taken, and you can just upload them in the cloud,
and then we have a smart engine that will create these 3D models. でこちらはまた別の例ですけれども、実際の写真をごめんなさい、下に写真がありますけれども、ああいう実際の写真を撮りまして、それをクラウドにアップロードすると、そこにあるスマートエンジンが処理をしてくれて、こういう3次元のレンダリングが出来上がるというものです。So it's another benefit of the clouds. But for this type of projects, it's not to do design. It's what we've seen our customers do. It's for either communication, better understanding of the project, or to do energy analysis, because you can get some very simple and rough geometries for energy analysis. でこういうふうにクラウドを使えばこんなこともできるようになるという例でありましたけれども、ただこの今お見せしているようなこの使い方というのは設計の段階で使われるというよりかは、例えばお客様に対してプロジェクトのあるいはお客様とか社内でそのプロジェクトの理解を深めるためにコミュニケーションしやすくするためのツールとして使う、あるいはエネルギー面での解析をするための簡単な寸法の補足のために使われます。So what we are doing around simulation and analysis is we are integrating all of these capabilities inside Revit. So what we have in Revit, first we have an analysis visualization framework that's built inside Revit. So any third-party developer can represent any analysis information in a very simple way. So it could be stress analysis, energy analysis, any kinds of data that you want to map to a structure. でこのシミュレーションおよび解析については、Revit に統合していこうと思っておりますので、例えば解析に関しては、解析ビジュアリゼーションフレームワークというのを Revit に取り込み統合させます。でそれによってサードパーティーの開発業者の方々は、その解析のさまざまなその解析情報を簡単にこの Revit を通じて表記することができるようになります。でその応力解析であろうがエネルギー解析であろうがストラクチャーにマッピングするということができます。So we acquired several companies around analysis, and what we are doing, we are porting all of these engines in the cloud, and what we are trying to do is to give you access to all of these results for free, basically, meaning that you don't need to create the information in 10 different software. You just enter the information in one software, so it's very efficient, and then all of the analysis will be done for you. でさまざまな解析エンジンをどんどんクラウドに載せていこうとしておりますので、結果として得られるデータというのはもう無償で自由に使っていただける。すなわち複数のソフトウェアを買う必要はないと、すべてもこれに入っていると、非常に効率が良くなると思います。So an example, for instance, can be fluid dynamics. So this is available through Vasari. I don't know if you know Vasari. It's a Revit-based product that's available for free. It's only in English. And we use it for conceptual design. And this is a great example of how analysis can be integrated in a Revit model. はい、でこちらは流体力学の解析なんですけれども、バサリーを使って行っています。皆さんご存知かどうか分かりませんけれども、レビットベースの製品でありまして、英語でまずリリースされますけれども、このように、これは企画設計にまず使われている例なんですけれども、このようなデータを返してくれます。So imagine that you have these tools available for you early in your design process, so you can make much better decisions based on this type of information. You better understand what you do based on analysis. というわけで、このようなデータが設計の早期の段階で入手できますので、意思決定も迅速にできると思います。Structural analysis is another example. We just released a couple of months ago a new structural analysis tool in the cloud. And so basically what you do is starting in Revit structure, you can model everything for a project. So all the loads, all the geometry, etc. is modeled inside Revit. And I'm just going to accelerate the video. はい、でこちらは構造解析の例なんですけれども、2、3ヶ月前に構造解析を新たな構造解析ツールをクラウド上に載せました。こ
こで、レビットのストラクチャーのモデルを使ってそのあらゆるものがモデル化できます。荷重、それから寸法、形状、すべてモデル化可能です。Once all the modeling is done, you send this model to the cloud, and here you can see the user experience where you need to sign in using your Autodesk account. はい。で、そのモデルができたらクラウドにそれをアップロードすると。そうするとその後はオートデスクのユーザーさんの場合にはこういうふうにアカウントを入れていただいて、So you need to pick, specific options いくつかオプションが出てきますので選んでいただきます。around the type of analysis that you want to do. で、やりたい解析の種類を選んでいただきます。And once this is done, all the analysis will be done in the cloud. で、複数の解析が選べますけれども、それ選んだら、あとはクラウド側でこれ演算してくれますので、計算してくれますので。And there's a web portal where you can go at any time and see what's the status of the ど analysis. うなってるかなと思ったら、ウェブのポータルがありますので、そこでチェックしていただくと、それぞれの解析の進捗状況が分かります。So you can keep working on your Revit project while the analysis are done. And then when it's going to be done, you will be notified that it's ready for you. で、基本的にこういった解析というのはバックグラウンドで行われますので、皆さんご自身はそれを気にせずに通常通りそのレビットのプロジェクトの作業を続けていただける。で、終わったら通知が来ます。So what we've seen so far, we released it a couple of months ago. So what we've seen is customers calculate very big projects, or they do 3 or 4 types of analysis at the same time. And these are the typical benefits of the cloud. So once the analysis is done, we create HTML reports that you can access through Internet Explorer or any web browser. And you can bring back all of the results inside Revit. で、これ2、3ヶ月前からもう実際にお客様の方で使える状況で提供しております。非常に大規模なプロジェクトでもの場合には例えば3つとか4つとかの解析を同時に走らせて、使っていただけると、これが一つクラウドが提供できる大きなメリットだと思うんですけれども、でそういった解析が終わったら HTML でレポートを返してくれます。でそれはインターネットエクスプローラーであれ他のブラウザーであれ読めますので、読んでいただいて気に入ってこの結果はダウンロードしようと決めたらばそれを選んでレビットにまた落とすことも可能です。So what's interesting is you can represent in the same environment your design, your drawings, and then your analysis results. というわけで、一つの環境の中で設計も図面も解析も見られると。Rendering is another type of simulation. You can really simulate the way it's going to look like. And actually one of the two is the real one and the other one is a rendering. はい。で、レンダリングというのは言ってみればこう見え方のシミュレーションというふうに言えると思うんですけれども、これ見ていただきますと、一つが写真で一つがシミュレーションなんですが。So this is another example of simulation, and it's a combination of work done in Revit and 3D Studio Max. はい。一つが写真、一つがレンダリングでした。でもう一つこの群衆シミュレーションというのも挙げられます。And so this technology that we've built is really to simulate the way people behave within any building, if you will. これはその建物の中で人々がどういうふうに挙動するのかと振る舞う挙動するのかということをシミュレーションする技術です。So it's actually very useful to understand how people walk, how they start climbing the stairs or they interact with each other. 歩行とか階段登るときとか、あるいはその複数の人が出会ったときにどうなるのかということをシミュレーションできます。So this example is an example done by Parson Brickenhoff, and it shows the simulation of crowd evacuating a stadium. これはParson Brickenhoff, PB. ごめんなさい。多分皆さんが全て分かっていらっしゃると思うんですが、このによるそのシミュレーションなんですけれども、スタジアムの避難の時のシミュレーションです。And the different people are color coded, yellow, blue, depending on where they are in the stadium. So we can really understand what's going on. でスタジアムの中でその人たちはある程度こうカラーコーディングして色分けして表記することも可能です。So this became very important in the US after 9/11, where now it's becoming mandatory to provide these kinds of analysis for evacuations of stations, airport, etc. もう
残念ながらアメリカの場合には9/11の同時多発テロ以降は、このような解析を事前にしておくことというのがスタジアムとか駅、それから空港では必要要件になりました。So we've got a lot more content around collaboration, but there is only one thing that I want to show you today related to Revit. はい、で次は協業ですけれども、これについてはレビットで、一つだけ取り上げて今日はお話ししたいと思います。I'm going to give you a preview of Buzzsaw, or the new Buzzsaw that will be released soon, actually. And so what you see right now are some of the basic capabilities of Buzzsaw with a 3D viewer, if you will. But the interesting thing that we just developed is Buzzsaw being able to represent Revit files. でここでちょっと皆さんにご紹介しておきたいのは近々リリースする予定の新しいバスソーがあるんですけれども、もうすでに皆さんバスソー今までのものを使っていらっしゃる方は基本的なところお分かりだと思うんですけども、次に出るバスソーではレビットファイルのプレビューができます。And it's extremely powerful. So what you see right now, I just paused the video. You can see on the left a Revit file. でこちら見ていただきますとレビットファイルが見られます。So today in a traditional process, if you want to see what's in this model, if you want to see the views, what do? You need to download this file, you need to start Revit, and it may take a while if it's a big file. で、今まで、従来ですとこの、モデルの中身を見たいという場合にはファイルをダウンロードしてレビットを起動させてということで、プロジェクトのそのファイルが非常に大きい場合には大変時間がかかっていたと思います。So what we've done, we created a Revit in the cloud engine, if you will, and this Revit product can actually open the Revit files, obviously, and then represent all the views. And we integrated this technology into Buzzsaw. で、そこで時間がかかって仕方がないということで、言うならば Revit in the Cloud エンジンみたいなものを作りまして、そしてその Revit のファイルをクラウドに載せてて、それをそのBuzzsawを通してすべてのファイルを見ることができるようにしました。で、これはBuzzsawの新しくリリースされるBuzzsawに組み込まれます。So I'm going to do it again, so everybody can see it. It's really powerful. すごいですよ。So what we do in this video, so we just click this Revit file. Revit ファイルクリックします。And we just say View, and then you see all the views inside the Revit file. View というのを選ぶとこのようにすべてのビューが出てきます。So we can open all the 2D views, all the renderings, and also 3D views. レンダリングであるが、2G であるが、3D であろうがすべて開けることができます。So if you use Buzzsaw and Revit, this is just amazing in terms of the time that you will be saving. Buzzsawと Revit を組み合わせることによって大変な時間短縮が可能になります。So it's not available right now, but it's going to be available before the end of the year. But end of this year, you mean? This year. But end of this year. This year, yeah. ですので今はまだ発売しておりますけれども、年末までに入手できるようになります。発売します。So, talking about the construction and what's really important, what we hear from our customers, it's to be able to take the data to the field. It's not about the data directly, in your office, but take your data in the field. So, ごめんなさい。建設の段階に、実施の段階に入りますと大事なのはそのデータを事務所の中で使うだけではなくて現場に持っていくということです。So what this video shows, and it's a research project, it's not commercialized. It's somebody walking in a building, and the dot that you see is actually where you are. So we can walk around and understand exactly where we are and calibrate it with a drawing or a 3D view. でこれはまだリサーチ中でまだ別に商品化されてないんですけれども、右の上にありますようにこういうタブレットを持って現場を歩くとタブレットの表面上に普通の図面なりあるいは 3G の画像が出て、その中で真ん中に点があるんですけども、それが自分が今立っている場所を表すということで、その図面と現状の一致ということが比較してみることができます。So imagine that you combine this plus the Google for Bim that I mentioned before, so you can walk around and say, I'm here in the building, you Google, for instance, MEP systems, and then you get all the information for the systems that are around me.
例えば私がこういうふうに現場を歩いているとして、あるポイントに来たと。そこでさっきちょっと触れたかもしれませんけれども、Bing用の Google を、検索をして、例えばその中で、メップを見たいと、設備見たいというと、そのポイントに対して関連する設備の情報がざっと出てくるというようなことです。So, as you probably saw in the Revit 2012, we did a lot of work around what we call construction modeling. Actually, it's something that the Revit user group asked us to do a few years ago in terms of much more granularity in terms of modeling of walls and slabs with the layers. ということで、Revit 2012ではコンストラクション、建設に関してのモデリングも強化しましたけれども、もっともっと今まで以上にきめが細かい、その壁とかスラブのモデリングが可能になるということです。And we are doing a lot of work, a lot more work in this area for the next releases of Revit. But what's important for our construction customers, it's to move from a design intent model to a construction modeling with a lot more levels of details. And once it's done, we can do a lot of these, 4D representations that otherwise would not be possible. でというわけで次のリリースのレビットにはさまざまな改良点が加えられますけれども、特にその建設業者の皆様にとってのメリットとなるのは、いわゆるその設計にフォーカスを当てたそのデータではなくて、もっとその建設側に立った細かなモデリング、そこにはこういうふうな 4D の時間軸も含んだような情報も提供されると。So another example of what our construction customers do that I mentioned before, they are comparing what they've designed or what's supposed to be built and then what's being built. これはまた使用例のなんですけれども、設計と作られるべきものと作ってできたと、その現状の比較をしている例です。So for that, they are using point cloud technology. こちらでもポイントクラウドの技術が使われています。So what you see on the screen is a Revit slab, a regular slab created in Revit. And then all of the colors that you see are actually point clouds that were scanned in the field. And then we put together the point clouds and the real slab. And we can see the differences between what's being designed and what's being built. こちらはそのレビット中で作られた通常のスラブの情報と、それから色が出ておりますので、これはポイントクラウドです。で、現状をそのスキャニングして、このポイントクラウドで比較して、その色分けというのはどれぐらい逸脱しているのかで示しています。So for instance, everything that's red is probably 2 or 3 centimeters above or below what it's supposed to be. And when it's yellow, maybe it's 1 centimeter, and when it's blue, maybe it's a millimeter. So you can see the differences from a quality standpoint between what you wanted and what you got. 例えばその赤い点は、その設計寸法よりも2、3センチずれているとか、黄色だったら1センチとか、青だったら1ミリとか、そういうふうな形で表記できます。This is another example. So we are working with our inventor technology to use some of what's done in the manufacturing to explain how to build things, how to put things together. So it's really about instructions, for the field. はい。でこちらは私どものインベンターテクノロジーを使っているんですけれども、いろんなパーツとかコンポーネントの製造会社さんに対して、作り方の指示を出すということで使われています。So it's really IKEA for the construction industry. 建設業界における IKEA みたいなそういうイメージです。So today this is available, and it's even available on an iPad. So you can, create this type of documents, give them to the field, and when they need to install something, they can use this type of instructions. Today it's already they can use it on iPad too. Yeah, inventor, publisher. Yeah. でこれはちなみにもう提供している技術でありまして、iPad でも実際に例えば見れるものですので、現場に iPad を持っていって、この文書、このデータを見ながら、作業を理解できます。This is another example of what we saw. It's actually a customer video, and instead of doing drawings, that's what they do out of Revit. So they create these instructions for precast concrete. でこちらは実際にお客様が作った
映像なんですけれども、図面の代わりに指示書としてこれを作られたということで、レビットのデータで作ってます。で、鉄鋼メーカーさんにこれを渡したと。Yeah, because it's so much easier to understand what we need to do when we see this kind of videos instead of 10 drawings. 鉄骨メーカーさんにこれを渡したということで、10枚図面を書くよりもこれが一つある方がよっぽど分かりやすいという例かと思います。We also started to see a lot of prefabrication, so it's about off-site construction. Given the waste in the industry, which is about 30 to 40%, there's a huge opportunity to automate some of these processes with fabrication and prefabrication. で、こちらのプレファブリケーションのその用途なんですけれども、現場じゃなくに来る前にある程度作ってくるという例なんですが、建設業界、建築業界というのは建材の廃棄量というのが廃棄率というのが3割、4割というふうに言われておりますので、なるべくそのファブリケーション、プレファブリケーションの効率を上げて廃棄物のその量を減らすというのが非常に重要です。So you can not use this for any kinds of projects, but for hotels, jails, repetitive projects, you can prefabricate. And this is an example in Hong Kong, actually, where they prefabricate and then they truck all of these components. で、あらゆるすべてのプロジェクトにこういったものを使えるわけじゃないですけれども、ホテルとかあと収容所だとか、監獄とかそういうそのデザイン、そのパターンが繰り返されるような建物においては、これ非常に有用でして、今先ほど見ていただいたのは香港の例でした。香港のマンションの例でした。So I mentioned earlier the importance of what we call as-built modeling. So far with Revit around architecture, MEP, and structure, we've been focusing on a design intent. It's really to express what we want to build. But contractors want to be much more precise. They want to do what we call as-built modeling, and it's to get much more accurate quantities, much more accurate clash detection. So we've been working in Revit. We started in 2012, and you will see a lot more in terms of improving the capabilities around construction modeling. で、先ほど施工業者さんにとっては実際にどうやって作るのだという細かいところを知りたいというニーズがあると。今までのアーキテクチャですとデザイン、いわゆるデザインの方が重視されて、デザイン関連のデータが多かったんだけどという話してましたけれども、やっぱりアズビルドと言われるような作って最終的にどういう形になるのだということが知りたいというニーズがありますので、積算の精度を上げるためにも、あるいはクラッシュで干渉を検出するという意味でも、この面での改良が望まれておりまして、2012でもかなり改良を加えておりますけれども、これはさらに強化していく予定です。It's a shame because the video just doesn't work. But what we've done in the 2012, we started to explode and create these assemblies, sub-assemblies for walls and slabs. So you started to explode. So in 2012, we did a lot of work to create sub-assemblies for walls and slabs. この2012に関してはその壁とかスラブのアセンブリに関して改良いたしました。So what we do in the 2013, we go much deeper in terms of defining the gaps between the elements. で、2013に関してはこの個々の要素のエレメント、部材の分割するということをもっとできるようにします。What you see is actually some of the functionality of the 2013. So we added a lot of information about the gaps between the elements. We also did some work to join elements, because sometimes you don't want to divide, but you want to add elements together for the construction purpose. で、2013の機能を少しお見せしておりますけれども、その各エレメントの間のギャップとか、それからその分割するとか、あとは逆に足すこともあると思います。現場で作るためには、そういうところが2013では改良されます。We also added these capabilities to beams and columns, so you can also split them to show where you're going to pour the concrete. で、あとは柱や梁に関しても追加しますので、どういうふうにコンクリートを入れるのかということもこれでわかります。Yeah, and we'll be able to split based on grid lines, based on a lot of different rules. So a lot of work has been done around
very precise modeling of walls, columns, beams, etc. で分割して作るときにはさまざまなその制約がありますので、それに応じてどこで分けるのかが適切なのかということを、壁、スラブ、壁、柱、それから梁に関してできるようになります。So once you do that, you can do all your 4D actually very precisely. 非常に正確に4次元の情報が作れます。So for beams, and I think that's what we're going to see, is you can also have different pouring limits between the bottom of the beam and the top of the beam, especially when you do precast beams. で例えばこれ梁なんですけれども、梁の場合にプレキャストで作るときには、上場と下場のそのプリングリミットというんでしょうか、こういうものも設定できると。So we expand the concept of that we had in the 2012 to go much deeper, to be very granular in what we define in Revit. ということで、2012でコンセプトとして盛り込まれていたものをもっとそのきめ細かくできるようにしています。So the other thing that we are working on is around the fabrication piece, and to be able to drive fabrication out of a Revit model. でもう一つはその制作、さまざまな部材の制作で、それをレビットのデータを元にしていこうというものです。And so that's why we really need to get to a as-built level of details. And the top images actually represent where we are today. We are really in the model-based design, and what we are doing is to move into the as-built. でどういうふうになりたいのかというのが一番上の欄で上の絵で紹介してますけども、上の真ん中というのがモデルベースのデザインで、これが現状です。それを右にあるようなアズビルド、出来上がったらこういうふうになってほしいというふうなところまで情報として出したいと。So we are looking at 5 segments to address within Revit. So ducts, pipes, steel, precast, and rebar in terms of driving fabrication out of a Revit model. でレビットモデルからその制作ができるようにということで考えている分野が5つ、ダクト、パイプ、スチール、プレキャスト、レバーとなっています。So far we had an approach to work with partners, and you can see some of the names. ここに個々の分野で、協力していただいているパートナーさんの名前を挙げておきました。So we just announced about 3 weeks ago the acquisition of this company, and it's a pretty big step for building information modeling, and for it's a very strong statement from Autodesk around fabrication. でそれをこの分野での前進をさらに加速させるために、つい3週間ほど前にある会社を買収いたしまして、これはBIM の世界において、それからオートデスクがその制作という面についてもレビットモデルを使ってもらう、レビットデータを使ってもらおうという意思を強く反映したことになっています。So this company develops technology that drive the fabrication of MEP systems. So we'll be working to integrate this into Revit, and I'm going to show you how. でこの会社は、そのデータをもとに制作をさまざまな部材の制作をするというところにつなぐ技術を持っておりますので、今後ではこちらの技術をレビットの中に組み込む、統合していく予定です。ちょっとご紹介したいと思います。So when we think, as-built modeling, 3D reinforcement is something that comes quite a bit. And in this example, actually, we see how we can model, very easily, very precisely the reinforcement on areas. In the past, we could not do this type of things. We had a symbolic representation of reinforcement, but you will see in the near future a lot more capabilities in terms of 3D reinforcement modeling, where you get access to every single bar. This example is a slab, for instance. So 3D rebar. で今見ていただきたいのが3次元のリバーの表記ができるということで、今まででったらあれほど細かい表記ができなかったんですけども、もう一本一本に至るまで表記をすることが見ることができます。And I'll show you also a video how one of our partners take this information and fabricate the rebar out of it. でこういったデータをもとに、そのパートナーさんがですね、この実際にリバーを加工したというのを見ていただきたいと思います。This one is another example, and in this case, it's the usage of meshes. So instead of single bars, it's also
the implementation of different mesh with the smart rules directly inside the slabs. でこれは一つのリバーではなくて、そのメッシュで設計するというものなんです、作るという補強するというものなんですけれども、スマートルールズというのを使って、スラブの中のスマートルールズというのを使って、このようにメッシュで。So these are also example in terms of how we increase the level of details inside Revit. ということで、レビットの中の詳細のレベルをさらに上げているという例でした。So when we think about the workflow from design to fabrication and installation, there are a number of steps. でデザインからファブリケーション、制作、それから取り付けといった流れの中にはいくつかのステップがございます。So in Revit, we do what we call the design intent. でレビットではそのいわゆるデザインインテントという、その作りたいこれを作りたいというまず意図がありまして。And then detailers and fabricators create the shop drawings and then drive the CAM tools for fabrication. で、その、施工会社がですね、実際の実習というかその制作図を作って、そして最終的に CAD でそれを作ると。CAM に入れるとごめんなさい。So right now you can see the scope of what Autodesk does and what our partners do. でこれが今オートデスクがやるところが黄色、それからパートナーさんがやるところが青で示しております。And MAP is the company we acquired around MEP. で、MAP と MAP と書いてあるのがつい最近先頃私どもが買収したその会社です。And our goal is actually to provide shop drawings and as-built modeling for these components directly inside Revit. で最終的にはその、制作図もそれから、アズビルトのモデルもレビットの中で作れるようにしたいと考えています。And this is, and we'll keep the manufacturing outside. The manufacturing is how you fabricate things. はい。製造のところ、その作り方に関して、最後の作るところに関しては別とオートデスクの外というふうに考えています。I'm going to show you a video from one of our partners for precast concrete. プレキャストの例なんですけれども、見ていただきましょう。And it's actually, it tells a very good story in terms of what you can do in Revit. レベットで何ができるのかといういい例だと思います。So for this example, what this tool does, it has a lot of details inside Revit. So a lot of reinforcement. レビットの中にたくさんのツールが入っておりまして、その、鉄骨もたくさんありますし。But also all the bolts, all the mounting parts, all the cuts that we need in the concrete. からポールとかその土台の部分であるマウンティングなんですか、土台の部分であるとかも情報があります。それでコンクリートを注ぐところまで見られます。And then all of the core bolts to support the precast elements. それからプレキャストの素材を支えるエレメントを支えるコーバーもあります。So it's done for the entire project. これがプロジェクト全体です。So, and then what this tool does, it takes さらに the concrete elements such as walls, for instance. 例えばこういうふうな壁のようなコンクリートのエレメントについても。And then it's going to slice them and create precast panels. 使います。そしてそれをこういうふうに分割してプレキャストのパネルに分割できます。So you can see that all the walls have been cut. ご覧のようにすべての壁が分割されました。So this tool creates actually all the shop drawings inside Revit. で、このケースの場合にはレビットの中ですべて制作図が作られます。But what's very interesting is what you do with the data. So once it's done in Revit, this tool actually exports the data to some CAM software. でここで面白いのは、レビット上で作られたこのデータですけれども、これ作られると今度CAMの外部のCAMにこのデータが送ることができます。So what you see on the screen is actually the plan view of this small project. So the video is not high quality. And what you see on the top right is actually the truck that will carry the precast panels. で左上のところに平面図がありまして、そして今右の下に動いているその映像、これはトラックの上にこう分割したパネルを乗せたらどうなるのかということを示しています。So this tool optimizes the way the truck is going to carry the precast panels. プレキャストパネルを輸送する場合にどういうふうにしたら一番効率が良いのかということも分かります。
And all of this information comes from Revit natively. で、これ元になっている情報は全部 Revit からそのまま受け取ることができます。The other thing that this tool does, it's going to optimize also the factory. それから製造もその最適化することができるツールがついています。So in terms of which panel will be fabricated first, you can just drag and drop these wall panels, and it's going to drive the machines in terms of the sequence to build them. このデータを送ることは工場に送ることができますので、例えばどのパネルをどの順番で作ったら一番効率がいいかということを元にその実際の機器にそのデータが送られます。So what you see on this picture is the robots that put the formwork in the factory. で、工場の中で型枠をロボットが、置いてます。配置してます。And all this information comes from Revit. でもそれを操作するデータというのは全部 Revit から来てます。And then the reinforcement will be created by other machines and weld all the rebar. で、リバーであるとか、その鉄骨であるとか、そういったものは全部この別の機械で作られるんですけれども。And then the robot takes, what they fabricated and put them on the formwork. で、そうやって作られた鉄骨などをこっちにロボットが持ってきて型枠の中に並べます。And then, the concrete will be poured. それでコンクリート。So all this is actually German technology, but it's really fascinating to see how, the next steps of building information modeling will allow this industry to automate and streamline the process from, the design model, to the fabrication. ということで、これがすべてドイツで開発された技術なんですけれども、BIM があることによって、いかにどれだけ自動化できるのか、いかにその効率よくプロセスがはかどるのかということを見ていただけたと思います。I'm going to finish with the operation and maintenance of projects. 次は、そのプロジェクトの運営メンテナンスで、段階についてです。And the cost of operation and maintenance over a period of 20 years is actually 20% on the operation and maintenance and 20% design and construction for complex projects like hospitals, pharmaceuticals, etc. で、建物のコストにかかるそのライフサイクルコストを考える場合に20年間というスパンで見た場合に8割は実は運営メンテナンスで、デザイン、建設は 20% でしかないという報告があります。これは特に複雑な、例えば病院のような複雑な建物、施設の場合にはこれが言えます。So what we are doing right now, we are around operation and maintenance. So first, we are educating owners about what the benefits of building information modeling are. で、この面でその運営メンテナンスコストを削減するために微妙を活用していただく上で、私どもがまず今取り組んでおりますが、オーナーの皆様に、その建物のオーナーの皆様に対しての啓蒙活動です。Because they understand the value of better design, better delivered projects, but they don't know what they can do with the data, with the information inside building information modeling. で、すでにお客様の方では、すみません、オーナー様においてはデザインとか、それから、そのデリバリーの改善がいかにメリットが大きいかということがご理解いただいているわけですけれども、データの重要性ということはなかなかピンとくることがまだ少ないと思います。And we are developing partnerships with a number of industry players, and I'm going to explain what it is. But the concept is to connect Revit data to different software used in the operation and maintenance phase. で、さまざまなパートナーさんと協力しながら私どもが進めようと思っておりますのが、実際の運営とかメンテナンスで使われるシステム、ソフトウェアとRevitのデータをつなごうということです。So it's really a research phase right now, and we understand that in the middle we need to have this owner model, and we don't know if it's a design model, a construction model, we don't know if it's a as-built or if there is a concept of as-maintained, because owners don't need all of the details in the model, but they need other things. で、まだ
研究段階でしかありませんけれども、どういうふうなタイプのモデル、どういうふうなタイプのモデルないしはデータが必要なのかということを今検討しています。その設計や施工そのものに関しては、のデータに関してはいらない、オーナーさんにとってはいらないものもあるかもしれない。でも、もしかしたらその施工や設計では必要なかったデータも逆に必要になるかもしれないということで、そのメンテナンス段階で必要になるモデルというのが必要であろうということで、アズメンテインモデルというふうに今は呼んでます。So what we've done is we've integrated Revit with 3 different tools. So we are looking at the facility management, and it's really space planning. And we work with a company called FM Systems. で、3つのツールとの統合というのを今やってます。一つは、設備管理ということで、ファシリティマネジメントで、スペースプランニングとも言われますけれども、このツールとの統合。ここでのパートナーさんの名前は FM Systems という会社です。And then I'm going to show you what we do, the work we do with IBM Maximo for maintenance management, and then the work that we do with the Johnson Controls for energy management and energy monitoring of buildings. で、2つ目のツールは IBM さんの IBM Maximo というシステムをつないでメンテナンスマネジメントをやってます。それに取り組んでいます。それからもう一つはエネルギー性能、建物のエネルギー性能のモニタリングということでジョンソンコントローズさんと協力しています。So what owners are very interested to understand to optimize their buildings, it's the way they behave. で、言うならばその建物の挙動振る舞いをモニターできるような状況にして差し上げたいというのが我々の願いです。So they want to understand where the energy is used. Is it at the building level, at the floor level? というわけで、例えばエネルギーの消費パターンに関しても建物全体ではどうなのか、各階ではどうなっているのかも見られるようにします。Maybe a specific area, maybe just a cubicle, maybe just one outlet. キュービクル単位で見たり、それから一つのコンセント単位で見たいこともあるかもしれません。So what we've done, we integrated Revit with all of the sensors inside the building. ということで、建物にその取り付けたさまざまなセンサーからのデータも Revit とつなぐということをやっています。And we can understand everything regarding the energy consumption. そうすればエネルギー消費に関してあらゆる面でデータがわかると。But we also can understand what's going on in the building. For instance, this shows the temperature. So next to the windows, you can see it's much more warm than outside. 例えばここに見られますのは窓に近い席のその気温温度が非常に高くなっている、外よりもむしろ高くなっているとか、そういうこともわかります。We can understand, we put sensors, so we can understand the consumption of energy if you keep your computer on or off. で、実際のセンサーを使ってということになりますから、家に帰るときにコンピューターをオンのまま変えたらどうか、オフにしたらどうかということもわかります。So for owners, it's really interesting to understand, the consequences if somebody keeps the light or the computer on. ということで、例えば照明とかそのコンピューターをつけたままで帰ったらどれぐらいの影響があるのかということも多分オーナーさんとしては非常に興味のあるところでしょう。So we developed a very simple user interface. It's a web interface, and the data come from Revit. And what you see, I don't know if you see all of the green dots. They are sensors that Johnson Controls put in the building. で、緑の点が見えるかどうか分かりませんけれども、これはジョンソンコントロールズのセンサーです。で、これがさまざまな場所に取り付けられて、でこれから得られたデータが、Revit からウェブベースのユーザーインターフェースに表示されて、非常に使いやすいんですけれども、すぐに分かるようになっています。So we can isolate just parts of the building, maybe just an area or maybe just a room, and we can monitor everything that's going on. So. で、例えば建物全体だけじゃなくて、ある一区画とかある一室を切り出してそこだけをモニターするということも可能です。So what you see on the screen is actually the consumption of energy of a specific outlet, for instance. 例えばこれ一つのあるコンセントの消費電力です。And you can go at any time and understand what happened in the building. で、いつの時点でも好きに選んで建物のあらゆる箇所についてどういう状況だったのかということを見られます。So this scares people. So
I なん want か to 怖い warn な you. と思われる方もおいでかもしれません。ここまで見られてしまう。So what we've done too, we also placed sensors on chairs, それ and から the red cylinders are people. で赤い円柱で示しているのが人でして、椅子にもセンサーが仕組んであると。So we can actually see when people are at their desks. はい、いつ誰がどこに座ってたというのも分かると。It doesn't mean it's going to be implemented, 実 but 際に it's 導入 fascinating what you can do with technology. 本当に導入されるかどうか分かりませんけれども、一体技術でどこまでできるのかという、何ができるのかというのはいろいろ考えてみると大変興味深い。Yeah. So actually, it could be used to understand, space planning and, if we need all of the offices or not. 例えば、空間計画ということで、本当にこんなにオフィスの面積が必要なのかしらということをこれで評価することも可能でしょう。Yeah. So I'm going to show you one last thing, which is the work that we are doing with Maximo. And Maximo is a maintenance software that maintains all of the assets of a project. でもう一つ最後に IBM さんの Maximo というメンテナンス用のソフトウェアがありますけれども、そちらに関連して我々が何をやっているのかをご紹介したいと思います。Maximo というのはある、建物なりプロジェクト内に関連しての資産すべてをメンテナンスするためのソフトウェアです。The reason why we implemented this is really to educate owners about the value of building information modeling. でこれをやってみた、このプロジェクトに取り組んだ理由というのは、オーナーの皆さんに、BIM を使っていただくとどんなメリットがあるのかということを実証することでした。And it's not productized yet, it's just a prototype, and I think it's going to be seen at the IBM booth here. でまだ製品化されていません。あくまでプロトタイプです。ただIBM さんの確かブースで紹介していただけると思いますけれども、来週でしたでしょうか。So I'm going to replay it. もう一遍見ていただきましょう。So what we've done, it's a very simple project. And actually it has 51 rooms. 非常に簡単なプロジェクト、51室のプロジェクトだと想定しています。So very simple project. To do the export from Revit to Maximo, it's about a minute or 1 or 2 minutes to do the export. Not a lot of time. で、51室ぐらいのそんなに大規模なプロジェクトではありません。それでレビットからマキシモにデータをエクスポートするのには1分、2分で数分で済みます。And then we import all of this information in Maximo, and this is the user interface of Maximo if you don't know it. There's no graphics, nothing visual. So to put the information that we exported from Revit, it's about 2 weeks of work. で、マキシモのユーザーインターフェースというのはご覧のように絵は全然ありません。ビジュアルで見られるものは全然ありません。で、2つ使い方があるんですけれど、我々のそのレビットから出たデータの使い方は2つあるんですけれども。So imagine, if you have the Revit model, it's 2 minutes to export the data. If you don't have the Revit model, it's 2 weeks to enter the data. で、まずそのレビットを使ってのメリットということを考える上でちょっと比較してみたいんですけども、レビットモデルがすでにあればデータをエクスポートするのに2分で済みます。ただ、なしであらゆるデータをここに入れようとすると2週間ぐらいかかります。The other thing that we did is we built a graphical viewer inside Maximo because Maximo is just web, and now the users of Maximo can select an element and then visualize it or vice versa. So it's a lot of value for the people that will be maintaining the buildings to be able to access graphically all of this data. で、もう一つ我々がここで指摘したい点というのはグラフィックビュアーを足しました。でこれによって、そのエレメントをその文字のところ、テキストのところから選んでそれの、その画像を見ることもできますし、視覚化することもできますし、逆にその絵の方から画像の方からエレメントのデータを出すということもできるわけですから、メンテナンス実際に関わっていらっしゃる方には大変大きな利点となると思います。And of course, this information can go back to Revit. で、これをまたレビットに戻すと、落としというか戻すということも当然可能です。So what's interesting, I don't know if it's happening in Japan, but in the rest of the world, we see that the role of architecture is changing, and we see that the balance between architects and construction companies are changing, and architects are looking at providing new services to their clients, and using this type of technology, they will, architects are looking at providing
models to owners and build these workflows around operation and maintenance. で日本の状況は、もちろん私それほど詳しくないんですけれども、世界各国で今起こっている一つのトレンドとしては、設計家の建築家の設計者の方の役割が変わってきている。それから設計者の方とその施工会社の間のバランスも、仕事の分担も変わってきている。で例えばクライアントさんに対して設計者が提供するサービスというのは、今までのように設計だけではなくて新しい類のサービス、例えばそのメンテナンスとかオペレーションに関しての助言を提供する、どういうふうな方法でしたらいいのかということも助言として提供するような時代になってきています。So that's my last slide. So I wish I could spend a lot of time with you, give you a lot of details. I've got a lot of information to share, but at this point, I wanted to give you an idea about the big trends in terms of technology, where we are going. We are doing a lot of things in Revit, and we believe Revit is changing the world right now. It's definitely changing the building world with so many people in the world using it. So I'm very excited to be here. I'm available for any question, and thank you for your time. ということで、私の方からは、現在どのような、トレンドが今我々、認識しているのか、それからどのような技術分野に今我々は投資を進めて向かっていこうとしているのかということを紹介申し上げました。レビットというのは今世界中で多くの人々が活用していただいていることによって世界、少なくともその建設の世界を変えるような技術になってきているというふうに自負しておりますので、ご紹介申し上げたわけであります。以上でもっといろいろ話したいことあるんですが、私の話は終わりとして、何かご質問があれば受けたいと思います。ありがとうございました。